Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Раҫҫей йышӗнче Крым пирӗн ҫӗршывпа пӗрлешнӗренпе ҫулталӑк ҫитнине кашни хуларах паллӑ тӑваҫҫӗ. Уҫҫӑн тата туллин Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паян пресс-конференци ирттерчӗ. Документсем экспертизӑра Шупашкарти Ленин проспектӗнче тума палӑртнӑ поликлиника проекчӗ хатӗр. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Ӳнер музейӗнче иртнӗ пресс-конференци икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ. Ҫирӗме яхӑн ыйту пулчӗ унта. Юлашки хут ҫакнашкал пысӑк йышпа пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче пуҫтарӑннӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах савӑнӑҫлӑ хыпарсем пӗлтерчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин резерв фондӗнчен вӗрентӳ, сывлӑх учрежденийӗсене юсама укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл йыша Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча больници, Улатӑрти тӑххӑрмӗш вӑтам шкул тата Пӑрачкаври ача ҫурчӗ кӗнӗ. Вӗсене юсама 18 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Раҫҫей тинӗс ҫар флотӗнче малашне Чӑваш Ен ракета катерӗ ҫӳреме пуҫлать. Р-2 карапа ҫавнашкал ят парасси ҫинчен ҫак кунсенче пӗлтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян пире питӗ лайӑх хыпар каларӗ. Малашне Балти тинӗсӗнче терӗ Чувашия ятлӑ карап ҫӳреме пуҫлать терӗ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвасси ҫинчен илтнӗ-ха, пӗлетпӗр-ха вӗт. Вӑл пире паян каларӗ, утмӑлӑшне хута янӑ та ӗнтӗ терӗ. 15-мӗш ҫулта тата 40-ӗшне. Ҫакӑ кӑна та мар, чи юлашки, ну, 20-мӗш фельдшерпа акушер пункчӗ пирӗн август уйӑхӗнче хута каймалла иккен. Унсӑр пуҫне мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн республика пуҫлӑхӗ вӑл пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва пӗлсе тӑрать. Эсир паян куртӑр-и, вӑл пӗрре те хут ҫине пӑхмарӗ. Мӗншӗн тесен лару-тӑрупа пӗлет, пӗтӗмпех унӑн пуҫӗнче. Ҫавӑнпа пуҫлӑха кура пирӗн те лайӑхрах ӗҫлес кӑмӑл пур. Михаил Игнатьев республика тата муниципалитет шайӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пресс-конференцие федераци хаҫат-журналӗн тата интернет-кӑларӑмӗн регионти журналисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кризис пулнӑ май вӗсем экономикӑри лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗҫ. Хамӑра ял хуҫалӑх таварӗпе тивӗҫтереетпӗр-и? Ҫураки ӗҫӗсене ирттерме укҫа-тенкӗ ҫитет-и? Ольга Павлова Патӑрьел районӗнчи Авангард хаҫат редакцийӗнчен. Агропромышленность комплексне аталантарас наци проекчӗ вӑя кӗнӗренпе Патӑрьел районӗнчи уйрӑм хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем 3 миллиард тенкӗ ытла укҫа илнӗ. Вӑл шутран пӗлтӗр 549 миллион тенкӗ. Пирӗн кӑтарту республикӑра та чи пысӑккисенчен пӗри. Анчах халӑха субсидисене вӑхӑтра куҫарса паманни пӑшӑрхантарать. Михаил Васильевич, ҫакӑн пирки эсир мӗн шухӑшлатӑр? Тавтапуҫ, Ольга Петровна. Пӗтӗм парӑмсене пӗлтӗрхи 2014-мӗш ҫулта памаллине эпир парса пӗтертӗмӗр. Вӑл шутра Патӑрьел районӗ. Пирӗн юратнӑ район, мӗншӗн тесессӗн унта хуҫалӑхсем паянхи куна эффективлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев кӑҫал пирӗн те Раҫҫейри ытти регионсем пекех перекетлеме тивнине палӑртрӗ. Раҫҫейпе Крым ҫыхӑнӑвӗсем аталанса пыни ҫинчен те калаҫу пулчӗ. Михаил Васильевич Чӑваш Ен уҫӑ регион терӗ паянхи тӗлпулура. Ҫакна март уйӑхӗнче пулса иртнӗ пулӑмсем те лайӑх кӑтартса пачӗҫ. Михаил Васильевич Крымра пулнӑ май унти правительствӑпа социаллӑ ыйтусене татса парас, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелес тӗлӗшӗпе питӗ пӗлтерӗшлӗ йышӑнусем турӗ. Ҫакӑ вӑл Крым Республики Раҫҫей ҫӗршывӗпе пӗрлешнӗ. Ӗнеренпе ҫулталӑк ҫитнӗ тӗле, чӑнах та, ҫак куна вара паян паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулчӗ. Раҫҫей территорийӗнче пурӑнакан чӑваш халӑхӗпе вӑл е ку енчен ҫыхӑннӑ кирек мӗнле наци ҫыннисен, кирек мӗнле халӑхӑн савӑнӑҫне те пуҫлӑх хӑйӗн халӑхӗн савӑнӑҫӗ пек йышӑнать. Анчах пурте вӑл кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнасси пирки каласса кӗтрӗҫ. Эпир ӗнтӗ журналистсем Михаил Васильевич яланах районсене тухса ҫӳретпӗр. Унта эсир тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулатӑр. Юлашки вӑхӑтра тӑтӑшах тӗл пулакан ыйту ӗнтӗ вӑл суйлавпа ҫыхӑннӑ. Эсир авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хӑвӑр кандидатурӑна ҫак суйлава тӑратни ҫинчен. Сирӗн ҫирӗп шухӑша пӗлес килет тата чӑваш халӑхӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем сире шаннине эсир туятӑр-и? Эпӗ чӑнахах та ҫав шанӑҫа туятӑп. Мӗншӗн тесен тӑтӑшах тӗл пулатӑп Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсемпе, депутатсемпе. обществӑлла деятельсемпе, кам политикӑра паянхи куна хӑйне туять, кам ҫак политикӑра яланах хутшӑннӑ тата хутшӑнасшӑн. Вӗсем ыйтаҫ мана, ман кандидата хама хам тӑратмашкӑн. Эпӗ хура панӑ чухне эсир ыйтатӑр пулсассӑн, эп хирӗҫ мар терӗм хам кандидат тӑратмашкӑн. Ҫавна майӑн пирӗн суйлав тапхӑрӗ ҫывхарса пырать, законпа килӗшӳллӗн ӑна пӑсмасӑр эпир ҫак суйлав ӗҫӗсене ирттермелле. Ҫавӑн пек мероприятисем халӑха кирлӗ тесе калатӑп. Мӗншӗн кирлӗ? Мӗншӗн тесен журналистсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсене хумхантаракан ыйтусене параҫҫӗ. Пирӗн вара тӗп тивӗҫ журналистсен халӑха ҫав ыйтусен хуравне халӑх патне ҫитересси. Пресс-конференцине туллин пирӗн эфирта паян 21 сехетре курма май пур. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Николай Яковлев, Евгений Анисимов, Республика. 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. Унта пурӑнакан ентешӗмӗрсене хавхалантарас тӗллевпе ҫак кун митинг иртнӗччӗ. Паян та ҫак пулӑмсене асра тытса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти уява пирӗн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хутшӑнчӗ. Шупашкарти республика лапамӗнче паян пӗлтӗрхи ҫак самантри пекех халӑх йышлӑ. Раҫҫейри чылай регионти пекех Шупашкарта пурӑнакансем те Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн ачасем Крымра пулчӗҫ, канчӗҫ. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем халь те ҫавна астӑваҫҫӗ, яланах шухӑшлаҫҫӗ. Кӑҫал тоже ҫавӑнта кайса килесшӗн. Крымра пурӑнакан чӑвашсем особенно эп усемпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн ӑнлантӑм. Питӗ хаваслӑ кӗтсе илнӗ теҫҫӗ и ҫавӑнпа та хӑйӗн туйӑмӗсене калаҫҫӗ ҫавӑн пек, что эпир халь чӑнах та вырӑс халӑхӗпе пӗр ҫемьере пурӑнатпӑр. Пиччесемпе аппасем, аннесем, аттесем килчӗҫ хӑйсен пысӑк ҫемйине, Раҫҫей Федераци территорине. Ҫавна шута илсе хакласа пӑхсассӑн калама пулать ҫав пек сӑмахсем. Раҫҫей Федераци халӑхӗ мӑнаҫланчӗ, кӑтартрӗ хӑйӗн маттурлӑхне, пултарулӑхне, вӑйне пӗтӗм тӗнче халӑхне. И юлашки нумай-нумай ҫул хушшинче пулса иртмен япала пулчӗ, Раҫҫей Федераци территори те пысӑкланчӗ. Вӑл пирӗн пуянлӑх. Транспарантсем, хӑйсен тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗрле пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крым Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах йӗркеленӗ экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкара эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика. Шӑпах вӗсем Шупашкар хула промышленноҫне пуҫарнӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулсенче Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Ҫак ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулчӗ. Унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ. Ҫак самантра общество организацийӗн хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем сцена ҫине тухаҫҫӗ. Юрӑҫсем вара сцена ҫинче патриотла юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пурӑнакансем тухтӑрсем патне лекме йывӑр пулнипе нушаланаҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла кунта тепӗр больница уҫасси пирки пӗлтернӗччӗ. Ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ-и? Ыйтӑва Сывлӑх сыхлав министерстви уҫӑмлатрӗ. Унччен ҫынсем хулан тӗп больницин икӗ поликлиникине ҫӳренӗ. Иккӗмӗш поликлиника ҫуртне 1956 ҫултах тунӑ пулнӑ. 2011 ҫулта санитари нормисене тивӗҫтерменрен ӑна хупнӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр поликлиника ҫумне ҫирӗплетнисен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Унсӑр пуҫне кунта ҫӗнӗ ҫуртсем те сахал мар ҫӗкленнӗ. Кивӗ поликлиникӑна ҫӗнетме йышӑннӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Наиля Зинетуллина каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе унӑн эскиз проекчӗ хатӗр. Проектпа смета документацийӗ те пур. Халӗ вӑл строительство. Строительство министерствинче экспертиза витӗр тухать. Проект хакӗ 900 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫа-тенке республика тата федераци хыснинчен пӑхса хӑварнӑ. Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫуртра поликлиникӑсӑр пуҫне хӗрарӑмсен консультацийӗ те пулӗ. Унсӑр пуҫне тахҫан ача ҫуратмалли иккӗмӗш больница пулнӑ ҫуртра консультаци центрӗ тата ача-пӑча уйрӑмӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ ҫӗнтерӳ те кашниншӗнех питӗ хаклӑ. Ветерансем вара 70 ҫул иртсен те ҫак самантсене асра тытаҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве туптанӑ салтаксемпе паллаштаракан ярӑма малалла тӑсатпӑр. Иван Вязов вӑрҫӑ пуҫланӑ ҫул Хусанти университетра географи факультетӗнче иккӗмӗш курсра вӗреннӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫамрӑка ҫарпа вӗҫев шкулне чӗнсе илнӗ. Ҫур ҫул хушшинче вӗҫев пӗлӗвне алла илсе Авиаци базинче вӑй хума пуҫланӑ вӑл. Анчах вӑйлӑ чирлесе кайнӑран салтакӑн килне таврӑнма тивнӗ. Сывалнӑ-сывалманах минометчиксен инструкторӗ пулса вӑрҫӑ хирне таврӑннӑ вӑл. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Иван Дмитриевич тӑван ялне таврӑнса шкулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Ялти ӗҫ тата вӑрҫӑ ветеранӗсен канашне ертсе пынӑ. Ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи ялсен историсене ҫырса халӑх академикӗ чылай статья тата кӗнеке кӑларнӑ. Чуманкасси шкулӗнче вӑл пулас мӑшӑрӗпе Тамарӑпа паллашать. Килӗштерсе пурӑнакан ҫемье чӑмӑртаннӑранпа часах 70 ҫул ҫитет. Эпир питӗ дружно пурӑнатпӑр, пурӑнатпӑр-ха. Ачасем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ, килеҫҫӗ, постоянно килсе тӑраҫҫӗ. Хамӑр эпир нихҫан та хирӗҫместпӗр хамӑр хушӑра, лайӑх пурӑнатпӑр. Вязовсен икӗ хӗрӗ Шупашкар больницисенче тухтӑр пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Тепӗр хӗрӗ вӗрентекен, ывӑлӗ килте выльӑх-чӗрлӗх тытать. Хӗрсем ҫемйипе тӑван килне тӑтӑшах килсе тӑраҫҫӗ. Ветерансем паянхи тӑнӑҫ та лӑпкӑ пурнӑҫ техӗмне никамран лайӑх туяҫҫӗ. Ачисемпе мӑнукӗсем те вӑрҫӑ хӑрушлӑхне курмасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Вӗсен тӗп ӗҫӗ айӑплава пурнӑҫа кӗртесси. Тӗрмесемпе юсанмалли колонисенче ӗҫлекенсем ҫак кунсенче хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисене хупса усрасси мар, вӗсене юсанма пулӑшасси теҫҫӗ вӗсем. Федерацин уголовлӑ айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленинче музей та пур. Кунта виҫҫӗре яхӑн экспонат упранать. Тӗрмере ларакансемпе вӑрттӑн ҫыхӑну тытмалли мелсем, йӗплӗ пралук леш енче ларакансем ӑсталанӑ тӗрлӗ ӳнер ӗҫӗсем упранаҫҫӗ музейра. Пирӗншӗн вӗсем кӑсӑк экспонатсем. Колонисенче ӗҫлекенсемшӗн вара вӗрентӳ пособийӗ вырӑнӗнчех. Чӑваш Енри учрежденисенче паян 7000 яхӑн ҫын юсанать. УФСИНӑн республикӑри управленин ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракан Александра Робота хӑйне пӑхӑнса тӑракансен ӗҫне ӑнӑҫлӑ тесе хаклать. Йӗркене, саккуна пӑснисене йӗплӗ карта леш енче ӗҫлеме май туса пани юсанмалли тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри тет вӑл. Пӗлтӗр колонисенче ӗҫ центрӗсем тупӑшлӑ ӗҫленӗ. Йӗплӗ пралук леш енче ларакансем ҫӑкӑр та пӗҫереҫҫӗ, строительство материалӗсем те туса кӑлараҫҫӗ. Айӑпланакансене ирӗке тухсан хӑйсем вырӑнне тупма пулӑшасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Шӑпах ҫак тӗллевпе юсанмалли учрежденисенче преступниксене тӗрлӗ профессие вӗрентеҫҫӗ. Поварсем, слесарьсем, столярсем. Пурте ирӗкре кирлӗ специальноҫсем. 2013 2014 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енри юсав учрежденисенче 2700 яхӑн ҫын рабочи профессине алла илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Шупашкара Раҫҫей юрӑҫи Марина Девятова килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн телерадиокомпанире тата Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче пулчӗ. Марина Девятова тӗрлӗ фестивальпе конкурссен лауреачӗ, эстрадӑра халӑх юррисене паянхи кӗвӗпе шӑрантарнипе палӑрнӑ. Шупашкарта вӑл иккӗмӗш хут. Хальхинче ҫӗнӗ программӑпа. Вӑл пӗчӗк спектакль евӗр. Ҫак концерта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Марина Девятова пирӗн телекомпание те килчӗ. Тӑван радион ӗҫлӗ апат кӑларӑмӗнче интервью пачӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра халӑх юррисене шӑрантарасси ҫамрӑксен хушшинче сарӑлсах пырать. Хӑй вӑл аппӑшӗпе пӗрле пӗчӗклех концертсем лартнӑ. Асламӑшӗпе аслашшӗ хӑнана килсен вӗсене концерт лартса панӑ. Халӑх юррисене вара ун чухнех килӗштернӗ. Ӑна ашшӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Владимир Девятов вӗрентнӗ. Халӑх юрри сиплет. Вӑл халӑх пурнӑҫне, историне сӑнлать, тет юрӑҫ. Марина Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче те пулчӗ. Паллӑ юрӑҫ вӗренекенсемпе ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗ. Вӑл Мускавра Дмитрий Шостакович ячӗллӗ музыка шкулӗнче хор дирижерне вӗреннӗ. Ку енӗпех аслӑ пӗлӳ илнӗ, музыка енӗпе 15 ҫул пӗлӳ пухнӑ. Аспирантурӑра вӗренсе ҫамрӑксене ӑс пама та сӗннӗ. Анчах Маринӑн сцена ҫине тухас туртӑмӗ ытла пысӑк пулнӑ. Шупашкар юрӑҫисене вӑл хӑйсен пултарулӑхне ӗненме, тӗллев патне ӑнтӑлма тата пӗрмай вӗренме чӗнсе каларӗ. Марина Девятова тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче куракана хӑйӗн хитре сассипе тыткӑнланӑ. Германипе Итали, Франци, Болгари, Латви, Эстони, АПШ, Кӑнтӑр Корея, Китай, Лаос, Вьетнам, Монголи залӗсенче ӑна хапӑлласах йышӑннӑ. Маринӑн кашни концерчӗ чун уявӗ. Унта чӗрӗ сасӑпа юрлать вӑл. Хӑйӗн пултарулӑхӗ пирки тӗплӗнрех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнчи «Каҫхи тӗлпулу» кӑларӑмра каласа парӗ вӑл. Августа Уляндина пултарулӑхри йывӑрлӑхсем пирки те, паянхи эстрада пирки те ыйтса пӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Евгений Анисимов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.